Ono što smo videli samo u reklamama, Srbija je i doživela ovog vikenda od ideje. Više od 2000 zaposlenih krenulo je na put sa misijom da vrate osmeh na dečija lica širom Srbije. Obišli su 65 gradova i 22 institucije, zapakovali svu svoju ljubav i toplinu u više od 4000 paketića, te svojim nenajavljenim dolaskom izazvali oduševljenje na dečijim licima. Tako se od samo jedne lepe ideje pokrenula lavina dobrih dela. Neka se lanac dobrote Srbijom širi i neka oni najmlađi na kojima svet ostaje prvo dobrotu upamte. Volimo praznike jer volimo jedni druge. Vama kako se sviđa? Fenomenalno, ekstra, bravo. Ćao.